Prezidente Repúblika José Ramos Horta hasoru malu ho Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun Bendito dos Santos Freitas, hodi diskute asuntu mundiál no diskute oinsá Timor-Leste nia preparasaun simu embaixadór sira ne'ebé mai Timor-Leste. Bainhira remata hasoru malu, Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun Bendito dos Santos Freitas ba jornalista iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pite, kuarta ne'e dehan, ohin iha oportunidade hasoru malu ho Prezidente, hodi relata mós atividade ne'ebé mak la'o iha Ministériu Negósiu Estranjeiru. Ohin iha oportunidade mai hasoru malu ho ita-nia Xefe do Estadu, Señór Prezidente da Repúblika, Doutór José Ramos Horta, atu relata mós kona-ba atividades ne'ebé ke hala'o iha Ministério dos Negócios Estrangeiros, i mós atu rona husi diretrizes ne'ebé ke hato'o husi ita-nia Xefe de Estadu, liuliu kona-ba matéria, substánsia ne'ebé ligadu liu ba kooperasoens internasionais, asuntus ne'ebé ke sai hanesan konflitus globál ne'ebé ke agora mundu hasoru, i mós atu ko'alia mós kona-ba preparativus ita-nia nasaun atu bele simu bainaka sira, embaixadores sira foun, no mós fatin ba sira ne'ebé ke atu mai, hanesan Angola, hanesan mós Inglaterra, Singapura, haree fatin ba sira, i depois haree mós ita-nia pozisaun Timor-Leste nian ba kolokasaun embaixadores ba mós rai-li'ur. Iha hasoru malu ne'e asuntu prinsipál mak Prezidente Repúblika hamutuk ho MNEK haree no refleta kona-ba situasaun polítika globál, liuliu statement ka deklarasaun Timor-Leste ba polítika globál. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, ohin hala'o enkontru ho Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, hodi diskute asuntu mundiál ne'ebé mak fó mós impaktu mai Timor-Leste. Liga ho konfrontu iha Portugal ne'e problema indivíduu, la'ós reprezenta Estadu Timor-Leste. No prosesu ne'e iha ona judisiáriu Portugal nia liman. Emerenciana Pinto, STL News.